Hkristu hta atsam marai ning ja hpring ai, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap lu ai. O Rama, O Rama, O Rama, O Rama. Yawng ngwipyaw hkam ja nga u ga, lahkawng lang na, Puta-o, Nawk mung, Hkahkum mung, ginwang masum, Ramma shawa sharin hpawng kaba hpe, Oktoba shata 24 ya kaw na, 28 ya laman hta e, Puta-o ginwang, Puta-o mare buga hta, galaw sa wa na matu, hkyen lajang nga saga ai law. Ramma shawa shapawng kaba hpe Oktoba 24 ya shani, manam zup rai nna, kabang hpaw ai hte hpawng hpaw lamang hpe shana daw hkying 3 aten kaw na bang sa wa na re. Du sa wa ai Ramma shawa yawng hpe, buga ramma ni a hkap hkalum ai lamang mung mu lu na re. Hkristu hta atsam marai ning ja hpring ai, Hkristu hta myu hte mungdan gaw gap lu ai, O Ramma, O Ramma. Ndai zuphpawng hta sharin sa wa na, sharin sara ni hte sharin ga baw ni gaw, Hkristu hta atsam ning ja hpring ai ramma, ramma hte hkalup makam, ramma hte tsup ntsa, ramma hte namhpam ngu ai ga baw ni hte, Sara Rev. Doctor Lagai Zau Nan, Sara Rev. N-Byen Tu Seng, Sara Num Lasi Hkawn Ra hte, Sara Sabaw Naw Din ni hku nna, sa du sharin sa wa na ga ai law. Zuphpawng hta galaw sa wa na lamang ni gaw, mungga lakjat, ga hkrang shingjawng ai lamang, gaw din ginsup lamang, praise and worship hte social game ginsup ai lamang ni rai nga ga ai. Laksan hku nna, Hkristu hta ningja hpring ai ramma ngu ai, zuphpawng ga baw mahkawn hpe, ga hkrang shingjawng ai hku nna, buga hte buga shanglawm shingjawng sa mat wa na re. Madut nna, la gaw din lamang hta, ginwang masum hku nna, lungseng ninggang hpe shingjawng let, ginsup kashun sa wa na re. Ramma shawa zuphpawng hta, ni ai tsan ai kaw du taw nga ai, ramma manaw manang ni yawng, lahkawng lang na, ginwang masum hkrum zuphpawng hta, ramma ni yawng myit hkrum ai hte, sa du shanglawm sa wa ga law. Yawng hpe grai chyeju kaba sai. Hkristu hta, Hkristu hta, ningja atsam hpring sup ai, mat grau grang ai.